Haia chuirde, mún an gá seft, ní malan dul is sipadóireacht ró vinnig na leitheanta seo agus gatí níl nar rudís na siopaí atá bhain. Bhar hén nó tatfuid lana galúnach is fearr más féidir, tá sin níos fearr ná círsúil fribhachtéireach. Agus leis an ngalúnach tá teachtar do bháin an seo. Aber leis an bubble Jane subble sin atá Jane bhar fefa his second agus láha a ní I gceart agus iad chur fanis go na sin agus iad rimó gceart. Ach amantaí tá gá leis na círsúil fribhachtéireach sin agus níl cín le fáils na siopaí an seo. Mar sin tá me Jane of golóirníoch an na leitheanta seo agus úsáidem círsúil fristatic. Agus leis na círsúil fristatic ní bhla míad a chapamach a deras so fuair mé fedan ó na málaí a bhíonn agam do riar agus mé go amach fedan beag bídeach agus mór himpeall ar a bhedan casam na círsúil fristatic seo. Timpeall rís agus rís eile agus cean eile agus a rá leis. Agus nóir tá ré lei sin fáin tú spré díghalrán. Agus nóir atá sé sin agat chun tú an spré díghalrán ar na círsúil fristatic. Agus rinne me hanaíad agus seo an gabhdán agus chun tú isteach sa gabhdán in agus chuir an clabín air agus tá sé agat.